Pagi-pagi tersisa nasi dan kornet sapi. Mari kita manfaatkan membuat nasgor. Masukkan bawang merah, siapkan sawi, dan masukkan telur. Aduk sehingga tercampur rata. Lalu masukkan nasi, kornetnya juga jangan lupa masukkan ya, biar ada modifikasinya gitu loh. Beri bumbu masako dan garam, dan tambahkan kecap bagi yang senang aja ya. Lalu aduk deh. Siapkan tomat, wortel, dan mentimun. Jadi deh ala-ala nasgor kornet sapi.